Salam, selamat pagi, salam sejahtera. Apa kabar ibu-ibu? Baik. Baik, perkenalkan nama saya Ishak Antoni Sanaba, mahasiswa dari Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Dan tujuan dan maksud kedatangan saya memberikan penyuluhan tentang batuk efektif. Agar nanti ketika ibu-ibu semuanya menderita batuk-batuk, ibu-ibu dapat menerapkan batuk efektif ini ya Bu. Selain itu, batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau dahak pada jalannya napas ibu-ibu semuanya. Dan untuk penyuluhan hari ini membutuhkan waktu kurang lebih 15 menit ya ibu-ibu. Sebelumnya saya akan menjelaskan materi, saya akan memberikan leaflet dulu kepada ibu-ibu semuanya. Ketika saya menjelaskan materi, ibu-ibu dapat mengerti. Sebelumnya di sini ibu-ibu sudah pernah dengar tentang batuk efektif atau belum? Belum. Kita langsung saja masuk ke materi ya ibu. Saya yang pertama akan menjelaskan pengertian batuk efektif itu sendiri. Batuk efektif itu sendiri adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana dapat menggunakan energi untuk batuk dengan efektif mungkin sehingga tidak mudah lelah dalam mengeluarkan dahak secara maksimal. Dan ada juga tujuan batuk efektif. Yang pertama yaitu membebaskan jalan nafas dari hambatan dahak. Yang kedua, mengurangi sesak nafas akibat penumpukan dahak. Yang ketiga, meningkatkan volume paru, dan yang keempat, memfasilitasi pemeriksaan saluran nafas. Di sini ada juga cara batuk efektif. Yang pertama yaitu tarik nafas dalam 4-5 kali. Yang kedua pada tarik nafas dalam. Yang terakhir, nafas ditarik selama 1-2 detik. Angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batuk dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak dengan bunyi hahaha atau huhuhu. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Di sini juga saya akan menjelaskan sedikit tentang langkah-langkah etika batuk. Langkah yang pertama adalah sedikit berpaling dari orang yang ada di sekitar kita. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan, atau dengan lengan atas dalam baju Anda setiap kali merasa dorongan untuk batuk. Langkah yang kedua adalah segera buang tisu yang sudah digunakan di tempat sampah. Langkah ketiga, ambil kesempatan untuk mencuci tangan di kamar kecil terdekat atau menggunakan gel pembersih tangan. Dan langkah yang keempat, itu gunakan masker. Baik, inilah materi saya. Di sini saya memberikan kesempatan buat ibu-ibu yang ingin bertanya. Saya persilahkan bertanya. Baiklah, saya bertanya, alat yang digunakan apa saja? Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang alat yang digunakan. Alat yang digunakan ada 3. Yang pertama yaitu tisu atau sapu tangan. Yang kedua, wadah tertutup tempat menampung dahak. Ketiga adalah gelas berisi air hangat. Itulah beberapa alat yang digunakan untuk batuk efektif. Apakah masih ada pertanyaan? Sudah. Baik, materi kami telah selesai. Terima kasih sebelumnya. Saya mengucapkan terima kasih atas perhatian yang diberikan hingga materi batuk efektif pada kesempatan hari ini dapat berjalan dengan lancar. Dan semoga lewat materi ini dapat membantu ibu-ibu ketika sedang dalam kondisi batuk efektif. Sekian dan terima kasih. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Selamat pagi, Tuhan Yesus memberkati. Selamat pagi. Terima kasih. Kesempatan ini saya mau mengajak teman-teman atau adik-adik yang telah menyelesaikan studi di bidang SMA atau SMK yang ingin berkuliah. Saya mengajak teman-teman untuk bergabung bersama kami di Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Terima kasih.